Zechariah. Chapter 1. Verse 1. In the 8th month, in the 2nd year of Darius, came the word of the Lord unto Zechariah, the son of Berechiah, the son of Iddo the prophet, saying. Capítulo 1. En el mes octavo, en el año segundo de Darío, fue palabra de Jehová con acento agudo Zacarías profeta, hijo de Berechi con acento circunflejo hijo de Iddo, diciendo. The Lord hath been sore displeased with your fathers. Enojóse Jehová con ira contra vuestros padres. Therefore say thou unto them, Thus saith the Lord of hosts, Turn ye unto me, saith the Lord of hosts, and I will turn unto you, saith the Lord of hosts. Les dirás pues, así ha dicho Jehová de los ejércitos, volveos a con acento agudo mí, dice Jehová de los ejércitos, y yo me volveré a con acento agudo vosotros, ha dicho Jehová de los ejércitos. Be ye not as your fathers, unto whom the former prophets have cried, saying, Thus saith the Lord of hosts, Turn ye now from your evil ways, and from your evil doings, but they did not hear, nor hearken unto me, saith the Lord. No seáis como vuestros padres, a con acento agudo a los cuales dieron voces los primeros profetas, diciendo, Así ha dicho Jehová de los ejércitos, volveos ahora de vuestros malos caminos, y de vuestras malas obras, y no atendieron, ni me escucharon, dice Jehová. Your fathers, where are they? And the prophets, do they live forever? Vuestros padres, ¿dónde están? ¿Y los profetas, han de vivir para siempre? But my words and my statutes, which I commanded my servants the prophets, did they not take hold of your fathers? And they returned and said, Like as the Lord of hosts thought to do unto us, according to our ways, and according to our doings, so hath he dealt with us. Empero mis palabras y mis ordenanzas que mandé a con acento agudo mis siervos los profetas, ¿no alcanzaron a con acento agudo vuestros padres? Por eso se volvieron ellos y dijeron, como Jehová de los ejércitos pensó tratarnos conforme a con acento agudo nuestros caminos, y conforme a con acento agudo nuestras obras, así lo hizo con nosotros. Upon the 24th day of the 11th month, which is the month Sabbat, in the 2nd year of Darius, came the word of the Lord unto Zechariah, the son of Berechiah, the son of Iddo the prophet, saying. A los 24 del mes 11, que es el mes de Sebat, en el año segundo de Darío, fue palabra de Jehová con acento agudo Zacarías profeta, hijo de Berechi con acento circunflejo hijo de Iddo, diciendo. I saw by night, and behold a man riding upon a red horse, and he stood among the myrtle trees that were in the bottom, and behind him were their red horses, speckled, and white. Vi de noche, y he aquí un varón que cabalgaba sobre un caballo bermejo, el cual estaba entre los mirtos que había en la hondura, y detrás de él había caballos bermejos, overos, y blancos. Then said I, O my Lord, what are these? And the angel that talked with me said unto me, I will show thee what these be. Entonces dije, ¿qué son estos, Señor mío? Y díjome el ángel que hablaba conmigo, yo te enseñaré qué son estos. And the man that stood among the myrtle trees answered and said, These are they whom the Lord hath sent to walk to and fro through the earth. Y aquel varón que estaba entre los mirtos respondió, y dijo, Estos son los que Jehová ha enviado a con acento agudo recorrer la tierra. And they answered the angel of the Lord that stood among the myrtle trees, and said, We have walked to and fro through the earth, and, behold, all the earth sitteth still, and is at rest. Y ellos hablaron a con acento agudo a aquel ángel de Jehová que estaba entre los mirtos, y dijeron, Hemos recorrido la tierra, y he aquí toda la tierra está reposada y quieta.
Then the angel of the Lord answered and said, O Lord of hosts, how long wilt thou not have mercy on Jerusalem and on the cities of Judah, against which thou hast had indignation these 70 years? Y respondió el ángel de Jehová, y dijo, Oh Jehová de los ejércitos, ¿hasta cuándo no tendrás piedad de Jerusalén, y de las ciudades de Judá, con las cuales has estado airado por espacio de 70 años? And the Lord answered the angel that talked with me with good words and comfortable words. Y Jehová respondió buenas palabras, palabras consolatorias a con acento agudo aquel ángel que hablaba conmigo. So the angel that communed with me said unto me, Cry thou, saying, Thus saith the Lord of hosts, I am jealous for Jerusalem and for Zion with a great jealousy. Y díjome el ángel que hablaba conmigo, Clama diciendo, Así ha dicho Jehová de los ejércitos, celea con acento agudo Jerusalén y a con acento agudo Sión con gran celo. And I am very sore displeased with the heathen that are at ease, for I was but a little displeased, and they helped forward the affliction. Y con grande enojo estoy airado contra las gentes que están reposadas, porque yo estaba enojado un poco, y ellos ayudaron para el mal. Therefore thus saith the Lord, I am returned to Jerusalem with mercies, my house shall be built in it, saith the Lord of hosts, and a line shall be stretched forth upon Jerusalem. Por tanto, así ha dicho Jehová, yo me he tornado a con acento agudo Jerusalén con miseraciones, en ella será edificada mi casa, dice Jehová de los ejércitos, y la plomada será tendida sobre Jerusalén. Cry yet, saying, Thus saith the Lord of hosts, my cities through prosperity shall yet be spread abroad, and the Lord shall yet comfort Zion, and shall yet choose Jerusalem. Clama aún, diciendo, Así dice Jehová de los ejércitos, aún serán ensanchadas mis ciudades por la abundancia del bien, y aún consolará Jehová a con acento agudo Sión, y escogerá todavía a con acento agudo Jerusalén. Then lifted I up mine eyes, and saw, and behold 4 horns. Después alcé mis ojos, y miré, y he aquí 4 cuernos. And I said unto the angel that talked with me, What be these? And he answered me, These are the horns which have scattered Judah, Israel, and Jerusalem. Y dije al ángel que hablaba conmigo, ¿qué son estos? Y respondióme, estos son los cuernos que aventaron a con acento agudo Judá, a con acento agudo Israel, y a con acento agudo Jerusalén. And the Lord showed me 4 carpenters. Mostróme luego Jehová 4 carpinteros. Then said I, What come these to do? And he spake, saying, These are the horns which have scattered Judah, so that no man did lift up his head, but these are come to fray them, to cast out the horns of the Gentiles, which lifted up their horn over the land of Judah to scatter it. Y yo dije, ¿qué vienen estos a con acento agudo a hacer? Y respondióme, diciendo, estos son los cuernos que aventaron a con acento agudo Judá, tanto que ninguno alzó su cabeza, mas estos han venido para hacerlos temblar, para derribar los cuernos de las gentes, que alzaron el cuerno sobre la tierra de Judá para aventarla. Chapter 2. Verse 1. I lifted up mine eyes again, and looked, and behold a man with a measuring line in his hand. Capítulo 2. Alcé después mis ojos, y miré y he aquí un varón que tenía en su mano un cordel de medir. Then said I, Whither goest thou? And he said unto me, To measure Jerusalem, to see what is the breadth thereof, and what is the length thereof. Y díjele, ¿a dónde vas? Y él me respondió, a medir a con acento agudo Jerusalén, para ver cuánta es su anchura, y cuánta su longitud. And, behold, the angel that talked with me went forth, and another angel went out to meet him. Y he aquí,
salía aquel ángel que hablaba conmigo, y otro ángel le salió al encuentro. And said unto him, Run, speak to this young man, saying, Jerusalem shall be inhabited as towns without walls for the multitude of men and cattle therein. Y díjole, corre, habla con acento agudo este mozo, diciendo, sin muros será habitada Jerusalén con acento agudo causa de la multitud de los hombres, y de las bestias en medio de ella. For I, saith the Lord, will be unto her a wall of fire round about, and will be the glory in the midst of her. Yo seré para ella, dice Jehová, muro de fuego en derredor, y seré por gloria en medio de ella. Ho, ho, come forth, and flee from the land of the north, saith the Lord, for I have spread you abroad as the four winds of the heaven, saith the Lord. Huid de la tierra del Aquilón, dice Jehová, pues por los cuatro vientos de los cielos os esparcí, dice Jehová. Deliver thyself, O Zion, that dwellest with the daughter of Babylon. Oh Sión, la que moras con la hija de Babilonia, escápate. For thus saith the Lord of hosts, after the glory hath he sent me unto the nations which spoiled you, for he that toucheth you toucheth the apple of his eye. Porque así ha dicho Jehová de los ejércitos, después de la gloria me enviará él con acento agudo a las gentes que os despojaron, porque el que os toca con acento agudo a la niña de su ojo. For, behold, I will shake mine hand upon them, and they shall be a spoil to their servants, and ye shall know that the Lord of hosts hath sent me. Porque he aquí yo alzo mi mano sobre ellos, y serán despojo con acento agudo sus siervos, y sabréis que Jehová de los ejércitos me envió. Sing and rejoice, O daughter of Zion, for, lo, I come, and I will dwell in the midst of thee, saith the Lord. Canta y alégrate, hija de Sión, porque he aquí vengo, y moraré en medio de ti, ha dicho Jehová. And many nations shall be joined to the Lord in that day, and shall be my people, and I will dwell in the midst of thee, and thou shalt know that the Lord of hosts hath sent me unto thee. Y uniránse muchas gentes con acento agudo Jehová en aquel día, y me serán por pueblo, y moraré en medio de ti, y entonces conocerás que Jehová de los ejércitos me ha enviado con acento agudo ti. And the Lord shall inherit Judah his portion in the holy land, and shall choose Jerusalem again. Y Jehová poseerá con acento agudo Judá su heredad en la tierra santa, y escogerá una con acento agudo Jerusalén. Be silent, O all flesh, before the Lord, for he is raised up out of his holy habitation. Calle toda carne delante de Jehová, porque él se ha despertado de su santa morada. Chapter 3. Verse 1. And he showed me Joshua the high priest standing before the angel of the Lord, and Satan standing at his right hand to resist him. Capítulo 3. Y mostróme con acento agudo Josué, el gran sacerdote, el cual estaba delante del ángel de Jehová, y Satán estaba con acento agudo su mano derecha para serle adversario. And the Lord said unto Satan, The Lord rebuke thee, O Satan, even the Lord that hath chosen Jerusalem rebuke thee, is not this a brand plucked out of the fire? Y dijo Jehová con acento agudo Satán, Jehová te reprenda, oh Satán, Jehová, que ha escogido con acento agudo Jerusalén, te reprenda. ¿No es este tizón arrebatado del incendio? Now Joshua was clothed with filthy garments, and stood before the angel. Y Josué estaba vestido de vestimentas viles, y estaba delante del ángel. And he answered and spake unto those that stood before him, saying, Take away the filthy garments from him. And unto him he said, Behold, I have caused thine iniquity to pass from thee, and I will clothe thee with change of raiment. Y habló el ángel, con acento agudo intimó con acento agudo a los que estaban delante de sí, diciendo,
quitadle esas vestimentas viles. Y con acento agudo él dijo, mira que he hecho pasar tu pecado de ti, y te he hecho vestir de ropas de gala. And I said, let them set a fair mitre upon his head. So they set a fair mitre upon his head, and clothed him with garments. And the angel of the Lord stood by. Después dijo, pongan mitra limpia sobre su cabeza. Y pusieron una mitra limpia sobre su cabeza, y vistiéronle de ropas. Y el ángel de Jehová estaba en pie. And the angel of the Lord protested unto Joshua, saying. Y el ángel de Jehová protestó al mismo Josué, diciendo. Thus saith the Lord of hosts, if thou wilt walk in my ways, and if thou wilt keep my charge, then thou shalt also judge my house, and shalt also keep my courts, and I will give thee places to walk among these that stand by. Así dice Jehová de los ejércitos, si anduvieres por mis caminos, y si guardares mi ordenanza, también tú gobernarás mi casa, también tú guardarás mis atrios, y entre estos que aquí están te daré plaza. Hear now, O Joshua the high priest, thou, and thy fellows that sit before thee, for they are men wondered at, for, behold, I will bring forth my servant the branch. Escucha pues ahora, Josué gran sacerdote, tú, y tus amigos que se sientan delante de ti, porque son varones simbólicos, he aquí, yo traigo con acento agudo mi siervo, el pimpollo. For behold the stone that I have laid before Joshua, upon one stone shall be 7 eyes, behold, I will engrave the graving thereof, saith the Lord of hosts, and I will remove the iniquity of that land in one day. Porque he aquí aquella piedra que puse delante de Josué, sobre esta única piedra hay 7 ojos, he aquí, yo grabaré su escultura, dice Jehová de los ejércitos, y quitaré el pecado de la tierra en un día. In that day, saith the Lord of hosts, shall ye call every man his neighbor under the vine and under the fig tree. En aquel día, dice Jehová de los ejércitos, cada uno de vosotros llamará con acento agudo su compañero debajo de la vid, y debajo de la higuera. Chapter 4. Verse 1. And the angel that talked with me came again, and waked me, as a man that is wakened out of his sleep. Capítulo 4. Y volvió el ángel que hablaba conmigo, y despertóme como un hombre que es despertado de su sueño. And said unto me, What sayest thou? And I said, I have looked, and behold a candlestick all of gold, with a bowl upon the top of it, and his 7 lamps thereon, and 7 pipes to the 7 lamps, which are upon the top thereof. Y díjome, ¿qué ves? Y respondí, he mirado, y he aquí un candelero todo de oro, con su vaso sobre su cabeza, y sus 7 lámparas encima del candelero, y 7 canales para las lámparas que están encima de él. And 2 olive trees by it, one upon the right side of the bowl, and the other upon the left side thereof. Y sobre él 2 olivas, la una con acento agudo la derecha del vaso, y la otra con acento agudo su izquierda. So I answered and spake to the angel that talked with me, saying, What are these, my Lord? Proseguí, y hablé con acento agudo a aquel ángel que hablaba conmigo, diciendo, ¿qué es esto, Señor mío? Then the angel that talked with me answered and said unto me, Knowest thou not what these be? And I said, No, my Lord. Y el ángel que hablaba conmigo respondió, y díjome, ¿no sabes qué es esto? Y dije, No, Señor mío. Then he answered and spake unto me, saying, This is the word of the Lord unto Zerubbabel, saying, Not by might, nor by power, but by my spirit, saith the Lord of hosts. Entonces respondió y hablóme, diciendo, Esta es palabra de Jehová con acento agudo Zorobabel, en que se dice, no con ejército, ni con fuerza,
sino con mi espíritu, ha dicho Jehová de los ejércitos. Who art thou, O great mountain? Before Zerubbabel thou shalt become a plain, and he shall bring forth the headstone thereof with shoutings, crying, Grace, grace unto it. ¿Quién eres tú, oh gran monte? Delante de Zorobabel serás reducido a con acento agudo llanura, él sacará la primera piedra con aclamaciones de gracia, gracia con acento agudo ella. Moreover the word of the Lord came unto me, saying. Y fue palabra de Jehová con acento agudo mí, diciendo. The hands of Zerubbabel have laid the foundation of this house, his hands shall also finish it, and thou shalt know that the Lord of hosts hath sent me unto you. Las manos de Zorobabel echarán el fundamento a con acento agudo esta casa, y sus manos la acabarán, y conocerás que Jehová de los ejércitos me envió a con acento agudo vosotros. For who hath despised the day of small things? For they shall rejoice, and shall see the plummet in the hand of Zerubbabel with those 7, they are the eyes of the Lord, which run to and fro through the whole earth. Porque los que menospreciaron el día de las pequeñeces se alegrarán, y verán la plomada en la mano de Zorobabel. Aquellas 7 son los ojos de Jehová que recorren por toda la tierra. Then answered I, and said unto him, What are these 2 olive trees upon the right side of the candlestick and upon the left side thereof? Hablé más, y díjele, ¿qué significan estas 2 olivas a con acento agudo la derecha del candelero, y a con acento agudo su izquierda? And I answered again, and said unto him, What be these 2 olive branches which through the 2 golden pipes empty the golden oil out of themselves? Hablé aún de nuevo, y díjele, ¿qué significan las 2 ramas de olivas que por medio de 2 tubos de oro vierten de sí aceite como oro? And he answered me and said, Knowest thou not what these be? And I said, No, my Lord. Y respondióme, diciendo, ¿no sabes qué es esto? Y dije, Señor mío, no. Then said he, These are the 2 anointed ones, that stand by the Lord of the whole earth. Y él dijo, estos 2 hijos de aceite son los que están delante del Señor de toda la tierra. Chapter 5. Verse 1. Then I turned, and lifted up mine eyes, and looked, and behold a flying roll. Capítulo 5. Y tornéme, y alcé mis ojos, y miré, y he aquí un rollo que volaba. And he said unto me, What sayest thou? And I answered, I see a flying roll, the length thereof is 20 cubits, and the breadth thereof 10 cubits. Y díjome, ¿qué ves? Y respondí, veo un rollo que vuela, de 20 codos de largo, y 10 codos de ancho. Then said he unto me, This is the curse that goeth forth over the face of the whole earth, for every one that stealeth shall be cut off as on this side according to it, and every one that sweareth shall be cut off as on that side according to it. Díjome entonces, esta es la maldición que sale sobre la haz de toda la tierra, porque todo aquel que hurta, como está de la una parte del rollo, será destruido, y todo aquel que jura, como está de la otra parte del rollo, será destruido. I will bring it forth, saith the Lord of hosts, and it shall enter into the house of the thief, and into the house of him that sweareth falsely by my name, and it shall remain in the midst of his house, and shall consume it with the timber thereof and the stones thereof. Yo la saqué, dice Jehová de los ejércitos, y vendrá a con acento agudo a la casa del ladrón, y a con acento agudo a la casa del que jura falsamente en mi nombre, y permanecerá en medio de su casa, y consumirála, con sus enmaderamientos y sus piedras. Then the angel that talked with me went forth, and said unto me, Lift up now thine eyes, and see what is this that goeth forth. Y salió aquel ángel que hablaba conmigo, y díjome, Alza ahora tus ojos, y mira qué es esto que sale. And I said, What is it?
And he said, This is an ephah that goeth forth. He said moreover, This is their resemblance through all the earth. Y dije, ¿qué es? Y él dijo, este es un efa que sale. Además dijo, este es el ojo de ellos en toda la tierra. And, behold, there was lifted up a talent of lead, and this is a woman that sitteth in the midst of the ephah. Y he aquí, traían un talento de plomo, y una mujer estaba asentada en medio de aquel efa. And he said, This is wickedness. And he cast it into the midst of the ephah, and he cast the weight of lead upon the mouth thereof. Y él dijo, esta es la maldad, y echóla dentro del efa, y echó la masa de plomo en su boca. Then lifted I up mine eyes, and looked, and, behold, there came out 2 women, and the wind was in their wings, for they had wings like the wings of a stork, and they lifted up the ephah between the earth and the heaven. Alcé luego mis ojos, y miré, y he aquí 2 mujeres que salían, y traían viento en sus alas, y tenían alas como de cigüeña, y alzaron el efa entre la tierra y los cielos. Then said I to the angel that talked with me, Whither do these bear the ephah? Y dije al ángel que hablaba conmigo, ¿a dónde llevan el efa? And he said unto me, To build it an house in the land of Shinar, and it shall be established, and set there upon her own base. Y él me respondió, para que le sea edificada casa en tierra de Sinar, y será asentado y puesto allá sobre su asiento. Chapter 6. Verse 1. And I turned, and lifted up mine eyes, and looked, and, behold, there came 4 chariots out from between 2 mountains, and the mountains were mountains of brass. Capítulo 6. Y tornéme, y alcé mis ojos y miré, y he aquí 4 carros que salían de entre 2 montes, y aquellos montes eran de metal. In the first chariot were red horses, and in the second chariot black horses. En el primer carro había caballos bermejos, y el segundo carro caballos negros. And in the third chariot white horses, and in the fourth chariot grizzled and bay horses. Y en el tercer carro caballos blancos, y en el cuarto carro caballos overos ruciorodados. Then I answered and said unto the angel that talked with me, What are these, my Lord? Respondí entonces, y dije al ángel que conmigo hablaba, Señor mío, ¿qué es esto? And the angel answered and said unto me, These are the 4 spirits of the heavens, which go forth from standing before the Lord of all the earth. Y el ángel me respondió, y díjome, estos son los 4 vientos de los cielos, que salen de donde están delante del Señor de toda la tierra. The black horses which are therein go forth into the north country, and the white go forth after them, and the grizzled go forth toward the south country. En el que estaban los caballos negros, salieron hacia la tierra del Aquilón, y los blancos salieron tras ellos, y los overos salieron hacia la tierra del mediodía. And the bay went forth, and sought to go that they might walk to and fro through the earth, and he said, Get you hence, walk to and fro through the earth. So they walked to and fro through the earth. Y los rucios salieron, y se afanaron por ir a con acento agudo recorrer la tierra. Y dijo, Id, recorred la tierra. Y recorrieron la tierra. Then cried he upon me, and spake unto me, saying, Behold, these that go toward the north country have quieted my spirit in the north country. Luego me llamó, y hablóme diciendo, Mira, los que salieron hacia la tierra del Aquilón hicieron reposar mi espíritu en la tierra del Aquilón. And the word of the Lord came unto me, saying, Y fue a con acento agudo mi palabra de Jehová, diciendo, Take of them of the captivity, even of Heldai, of Tobijah, and of Jedaiah, which are come from Babylon, and come thou the same day, and go into the house of Josiah the son of Zephaniah. Toma de los del cautiverio, de Heldai, y de Tobías, y de Jedaiah, los cuales volvieron de Babilonia,
Y vendrás tú en aquel día, y entrarás en casa de Josías hijo de Sefanías. Then take silver and gold, and make crowns, and set them upon the head of Joshua the son of Josedech, the high priest. Tomarás pues plata y oro, y harás coronas, y las pondrás en la cabeza del gran sacerdote Josué, hijo de Josadac. And speak unto him, saying, Thus speaketh the Lord of hosts, saying, Behold the man whose name is the branch, and he shall grow up out of his place, and he shall build the temple of the Lord. Y le hablarás, diciendo, Así ha hablado Jehová de los ejércitos, diciendo, He aquí el varón cuyo nombre es Pimpollo, el cual germinará de su lugar, y edificará el templo de Jehová. Even he shall build the temple of the Lord, and he shall bear the glory, and shall sit and rule upon his throne, and he shall be a priest upon his throne, and the counsel of peace shall be between them both. Él edificará el templo de Jehová, y él llevará gloria, y se sentará y dominará en su trono, y será sacerdote en su solio, y consejo de paz será entre ambos a con acento agudo o dos. And the crown shall be to Helem, and to Tobijah, and to Jedaiah, and to Hen the son of Zephaniah, for a memorial in the temple of the Lord. Y Helem, y Tobías, y Jedaía, y En, hijo de Sefanías, tendrán coronas por memorial en el templo de Jehová. And they that are far off shall come and build in the temple of the Lord, and ye shall know that the Lord of hosts hath sent me unto you. And this shall come to pass, if ye will diligently obey the voice of the Lord your God. Y los que están lejos vendrán y edificarán en el templo de Jehová, y conoceréis que Jehová de los ejércitos me ha enviado a con acento agudo vosotros. Y será esto, si oyereis obedientes la voz de Jehová vuestro Dios. Chapter 7. Verse 1. And it came to pass in the 4th year of King Darius, that the word of the Lord came unto Zechariah in the 4th day of the 9th month, even in Chislew. Capítulo 7. Y aconteció en el año cuarto del rey Darío, que fue palabra de Jehová a con acento agudo Zacarías a con acento agudo a los 4 del mes noveno, que es Chisleu. When they had sent unto the house of God Shrezer and Regilich, and their men, to pray before the Lord. Cuando fue enviado a con acento agudo a la casa de Dios, Saraser, con Regem-Melech y sus hombres, a con acento agudo implorar el favor de Jehová. And to speak unto the priests which were in the house of the Lord of hosts, and to the prophets, saying, Should I weep in the 5th month, separating myself, as I have done these so many years? Y a con acento agudo hablar a con acento agudo los sacerdotes que estaban en la casa de Jehová de los ejércitos, y a con acento agudo los profetas, diciendo, ¿lloraremos en el mes quinto? ¿Haremos abstinencia como hemos hecho ya algunos años? Then came the word of the Lord of hosts unto me, saying, Fue pues a con acento agudo mi palabra de Jehová de los ejércitos, diciendo, Speak unto all the people of the land, and to the priests, saying, When ye fasted and mourned in the 5th and 7th month, even those 70 years, did ye at all fast unto me, even to me? Habla a con acento agudo todo el pueblo del país, y a con acento agudo los sacerdotes, diciendo, Cuando ayunasteis y llorasteis en el 5º y en el 7º mes estos 70 años, ¿habéis ayunado para mí? And when ye did eat, and when ye did drink, did not ye eat for yourselves, and drink for yourselves? Y cuando coméis y bebéis, ¿no coméis y bebéis para vosotros? Should ye not hear the words which the Lord hath cried by the former prophets, when Jerusalem was inhabited and in prosperity, and the cities thereof round about her, when men inhabited the south and the plain? ¿No son estas las palabras que publicó Jehová por mano de los profetas primeros, cuando Jerusalén estaba habitada y quieta, y sus ciudades en sus alrededores,
y el mediodía y la campiña se habitaban. And the word of the Lord came unto Zechariah, saying. Y fue palabra de Jehová con acento agudo Zacarías, diciendo. Thus speaketh the Lord of hosts, saying, Execute true judgment, and show mercy and compassions every man to his brother. Así habló Jehová de los ejércitos, diciendo, Juzgad juicio verdadero, y haced misericordia y piedad cada cual con su hermano. And oppress not the widow, nor the fatherless, the stranger, nor the poor, and let none of you imagine evil against his brother in your heart. No agraviéis con acento agudo a la viuda, ni al huérfano, ni al extranjero, ni al pobre, ni ninguno piense mal en su corazón contra su hermano. But they refused to hearken, and pulled away the shoulder, and stopped their ears, that they should not hear. Empero no quisieron escuchar, antes dieron hombro revelado, y agravaron sus oídos para no oír. Yea, they made their hearts as an adamant stone, lest they should hear the law, and the words which the Lord of hosts hath sent in his Spirit by the former prophets. Therefore came a great wrath from the Lord of hosts. Y pusieron su corazón como diamante, para no oír la ley ni las palabras que Jehová de los ejércitos enviaba por su espíritu, por mano de los profetas primeros. Fue, por tanto, hecho grande castigo por Jehová de los ejércitos. Therefore it is come to pass, that as he cried, and they would not hear, so they cried, and I would not hear, saith the Lord of hosts. Y aconteció que como él clamó, y no escucharon, así ellos clamaron, y yo no escuché, dice Jehová de los ejércitos. But I scattered them with a whirlwind among all the nations whom they knew not. Thus the land was desolate after them, that no man passed through nor returned, for they laid the pleasant land desolate. Antes los esparcí con torbellino por todas las gentes que ellos no conocían, y la tierra fue desolada tras de ellos, sin quedar quien fuese ni viniese, pues tornaron en asolamiento el país deseable. Chapter 8. Verse 1. Again the word of the Lord of hosts came to me, saying. Capítulo 8. Y fue con acento agudo mi palabra de Jehová de los ejércitos, diciendo. Thus saith the Lord of hosts, I was jealous for Zion with great jealousy, and I was jealous for her with great fury. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, yo he celado con acento agudo Sión con grande celo, y con grande ira la celé. Thus saith the Lord, I am returned unto Zion, and will dwell in the midst of Jerusalem, and Jerusalem shall be called a city of truth, and the mountain of the Lord of hosts the holy mountain. Así dice Jehová, yo he restituido con acento agudo Sión, y moraré en medio de Jerusalén, y Jerusalén se llamará ciudad de verdad, y el monte de Jehová de los ejércitos, monte de santidad. Thus saith the Lord of hosts, there shall yet old men and old women dwell in the streets of Jerusalem, and every man with his staff in his hand for very age. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, aún han de morar viejos y viejas en las plazas de Jerusalén, y cada cual con bordón en su mano por la multitud de los días. And the streets of the city shall be full of boys and girls playing in the streets thereof. Y las calles de la ciudad serán llenas de muchachos y muchachas, que jugarán en las calles. Thus saith the Lord of hosts, if it be marvelous in the eyes of the remnant of this people in these days, should it also be marvelous in mine eyes? Saith the Lord of hosts. Así dice Jehová de los ejércitos, si esto parecerá dificultoso con acento agudo a los ojos del resto de este pueblo en aquellos días, ¿también será dificultoso delante de mis ojos? Dice Jehová de los ejércitos. Thus saith the Lord of hosts, behold, I will save my people from the east country, and from the west country. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, he aquí,
Yo salvo mi pueblo de la tierra del oriente, y de la tierra donde se pone el sol. And I will bring them, and they shall dwell in the midst of Jerusalem, and they shall be my people, and I will be their God, in truth and in righteousness. Y traerélos, y habitarán en medio de Jerusalén, y me serán por pueblo, y yo seré con acento agudo ellos por Dios con verdad y con justicia. Thus saith the Lord of hosts, let your hands be strong, ye that hear in these days these words by the mouth of the prophets, which were in the day that the foundation of the house of the Lord of hosts was laid, that the temple might be built. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, esfuércense vuestras manos, de vosotros los que oís en estos días estas palabras de la boca de los profetas, desde el día que se echó el cimiento con acento agudo la casa de Jehová de los ejércitos, para edificar el templo. For before these days there was no hire for man, nor any hire for beast, neither was there any peace to him that went out or came in because of the affliction, for I set all men every one against his neighbor. Porque antes de estos días no ha habido paga de hombre, ni paga de bestia, ni hubo paz alguna para entrante ni para saliente, con acento agudo causa del enemigo, y yo dejé todos los hombres, cada cual contra su compañero. But now I will not be unto the residue of this people as in the former days, saith the Lord of hosts. Mas ahora no lo haré con el resto de este pueblo como en aquellos días pasados, dice Jehová de los ejércitos. For the seed shall be prosperous, the vine shall give her fruit, and the ground shall give her increase, and the heavens shall give their dew, and I will cause the remnant of this people to possess all these things. Porque habrá simiente de paz, la vid dará su fruto, y dará su producto la tierra, y los cielos darán su rocío, y haré que el resto de este pueblo posea todo esto. And it shall come to pass, that as ye were a curse among the heathen, O house of Judah, and house of Israel, so will I save you, and ye shall be a blessing, fear not, but let your hands be strong. Y será que como fuisteis maldición entre las gentes, oh casa de Judá y casa de Israel, así os salvaré, y seréis bendición. No temáis, mas esfuércense vuestras manos. For thus saith the Lord of hosts, as I thought to punish you, when your fathers provoked me to wrath, saith the Lord of hosts, and I repented not. Porque así ha dicho Jehová de los ejércitos, como pensé haceros mal cuando vuestros padres me provocaron con acento agudo ira, dice Jehová de los ejércitos, y no me arrepentí. So again have I thought in these days to do well unto Jerusalem and to the house of Judah, fear ye not. Así tornando he pensado de hacer bien con acento agudo Jerusalén y con acento agudo la casa de Judá en estos días, no temáis. These are the things that ye shall do, speak ye every man the truth to his neighbor, execute the judgment of truth and peace in your gates. Estas son las cosas que habéis de hacer, hablad verdad cada cual con su prójimo, juzgad en vuestras puertas verdad y juicio de paz. And let none of you imagine evil in your hearts against his neighbor, and love no false oath, for all these are things that I hate, saith the Lord. Y ninguno de vosotros piense mal en su corazón contra su prójimo, ni améis juramento falso, porque todas estas son cosas que aborrezco, dice Jehová. And the word of the Lord of hosts came unto me, saying. Y fue con acento agudo mi palabra de Jehová de los ejércitos, diciendo. Thus saith the Lord of hosts, the fast of the 4th month, and the fast of the 5th, and the fast of the 7th, and the fast of the 10th, shall be to the house of Judah joy and gladness, and cheerful feasts, therefore love the truth and peace. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, el ayuno del 4º mes, y el ayuno del 5º, y el ayuno del 7º, y el ayuno del 10º,
Se tornarán a con acento agudo a la casa de Judá en gozo y alegría, y en festivas solemnidades. Amad pues verdad y paz. Thus saith the Lord of hosts, it shall yet come to pass, that there shall come people, and the inhabitants of many cities. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, aún vendrán pueblos, y moradores de muchas ciudades. And the inhabitants of one city shall go to another, saying, Let us go speedily to pray before the Lord, and to seek the Lord of hosts. I will go also. Y vendrán los moradores de la una a con acento agudo a la otra, y dirán, Vamos a con acento agudo implorar el favor de Jehová, y a con acento agudo buscar a con acento agudo Jehová de los ejércitos. Yo también iré. Yea, many people and strong nations shall come to seek the Lord of hosts in Jerusalem, and to pray before the Lord. Y vendrán muchos pueblos y fuertes naciones a con acento agudo buscar a con acento agudo Jehová de los ejércitos en Jerusalén, y a con acento agudo implorar el favor de Jehová. Thus saith the Lord of hosts, in those days it shall come to pass, that 10 men shall take hold out of all languages of the nations, even shall take hold of the skirt of him that is a Jew, saying, We will go with you, for we have heard that God is with you. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, en aquellos días acontecerá que 10 hombres de todas las lenguas de las gentes, trabarán de la falda de un judío, diciendo, Iremos con vosotros, porque hemos oído que Dios está con vosotros. Chapter 9. Verse 1. The burden of the word of the Lord in the land of Hadra, and Damascus shall be the rest thereof, when the eyes of man, as of all the tribes of Israel, shall be toward the Lord. Capítulo 9. Carga de la palabra de Jehová contra tierra de Adrach, y de Damasco su reposo, porque a con acento agudo Jehová están vueltos los ojos de los hombres, y de todas las tribus de Israel. And Hamath also shall border thereby, Tiras, and Zidon, though it be very wise. Y también Amad tendrá término en ella, Tiro y Sidón, aunque muy sabia sea. And Tiras did build herself a stronghold, and heaped up silver as the dust, and fine gold as the mire of the streets. Bien que Tiro se edificó fortaleza, y amontonó plata como polvo, y oro como lodo de las calles. Behold, the Lord will cast her out, and he will smite her power in the sea, and she shall be devoured with fire. He aquí, el Señor la empobrecerá, y herirá en la mar su fortaleza, y ella será consumida de fuego. Ashkelon shall see it, and fear, Gaza also shall see it, and be very sorrowful, and Ekron, for her expectation shall be ashamed, and the king shall perish from Gaza, and Ashkelon shall not be inhabited. Ascalón verá, y temerá, Gaza también, y se dolerá en gran manera, asimismo Ekron, porque su esperanza será confundida, y de Gaza perecerá el rey, y Ascalón no será habitada. And a bastard shall dwell in Ashdod, and I will cut off the pride of the Philistines. Y habitará en Asdod un extranjero, y yo talaré la soberbia de los palestinos. And I will take away his blood out of his mouth, and his abominations from between his teeth, but he that remaineth, even he, shall be for our God, and he shall be as a governor in Judah, and Ekron as a Jebusite. Y quitaré sus sangres de su boca, y sus abominaciones de sus dientes, y quedarán ellos también para nuestro Dios, y serán como capitanes en Judá, y Ekron como el Jebuseo. And I will encamp about mine house because of the army, because of him that passeth by, and because of him that returneth, and no oppressor shall pass through them any more, for now have I seen with mine eyes. Y seré real de ejército a con acento agudo mi casa, a con acento agudo causa del que va y del que viene, y no pasará más sobre ellos angustiador, porque ahora miré con mis ojos. Rejoice greatly, O daughter of Zion, shout,
O daughter of Jerusalem, behold, thy king cometh unto thee, he is just, and having salvation, lowly, and riding upon an ass, and upon a colt the foal of an ass. Alégrate mucho, hija de Sión, da voces de júbilo, hija de Jerusalem, he aquí, tu rey vendrá con acento agudo a ti, justo y salvador, humilde, y cabalgando sobre un asno, así sobre un pollino hijo de asna. And I will cut off the chariot from Ephraim, and the horse from Jerusalem, and the battle bow shall be cut off, and he shall speak peace unto the heathen, and his dominion shall be from sea even to sea, and from the river even to the ends of the earth. Y de Efraín destruiré los carros, y los caballos de Jerusalem, y los arcos de guerra serán quebrados, y hablará paza con acento agudo a las gentes, y su señorío será de mar con acento agudo mar, y desde el río hasta los fines de la tierra. As for thee also, by the blood of thy covenant I have sent forth thy prisoners out of the pit wherein is no water. Y tú también por la sangre de tu pacto serás salva, yo he sacado tus presos del aljibe en que no hay agua. Turn you to the stronghold, ye prisoners of hope, even today do I declare that I will render double unto thee. Tornaos a con acento agudo a la fortaleza, oh presos de esperanza, hoy también os anuncio que os daré doblado. When I have bent Judah for me, filled the bow with Ephraim, and raised up thy sons, O Zion, against thy sons, O Greece, and made thee as the sword of a mighty man. Porque entesado he para mí a con acento agudo Judá como arco, henchía con acento agudo Efraín, y despertaré tus hijos, oh Sión, contra tus hijos, oh Grecia, y te pondré como espada de valiente. And the Lord shall be seen over them, and his arrow shall go forth as the lightning, and the Lord God shall blow the trumpet, and shall go with whirlwinds of the south. Y Jehová será visto sobre ellos, y su dardo saldrá como relámpago, y el Señor Jehová tocará trompeta, y con acento agudo irá como torbellinos del austro. The Lord of hosts shall defend them, and they shall devour, and subdue with sling stones, and they shall drink, and make a noise as through wine, and they shall be filled like bowls, and as the corners of the altar. Jehová de los ejércitos los amparará, y ellos devorarán, y sujetarán a con acento agudo a las piedras de la honda, y beberán y harán estrépito como tomados del vino, y se llenarán como cuenco, o como los lados del altar. And the Lord their God shall save them in that day as the flock of his people, for they shall be as the stones of a crown, lifted up as an ensign upon his land. Y los salvará en aquel día Jehová su Dios como a con acento agudo rebaño de su pueblo, porque serán engrandecidos en su tierra como piedras de corona. For how great is his goodness, and how great is his beauty! Corn shall make the young men cheerful, and new wine the maids. Porque cuánta es su bondad, y cuánta su hermosura. El trigo alegrará a con acento agudo los mancebos, y el vino a con acento agudo las doncellas. Chapter 10. Verse 1. Ask ye of the Lord rain in the time of the latter rain, so the Lord shall make bright clouds, and give them showers of rain, to every one grass in the field. Capítulo 10. Pedid con acento agudo Jehová lluvia en la sazón tardía, Jehová hará relámpagos, y os dará lluvia abundante, y hierba en el campo a con acento agudo cada uno. For the idols have spoken vanity, and the diviners have seen a lie, and have told false dreams, they comfort in vain, therefore they went their way as a flock, they were troubled, because there was no shepherd. Porque las imágenes han hablado vanidad, y los adivinos han visto mentira, y han hablado sueños vanos, en vano consuelan, por lo cual se fueron ellos como ovejas, fueron humillados porque no tuvieron pastor. Mine anger was kindled against the shepherds, and I punished the goats,
For the Lord of hosts hath visited his flock the house of Judah, and hath made them as his goodly horse in the battle. Contra los pastores se ha encendido mi enojo, y castigaré los machos de cabrío, mas Jehová de los ejércitos visitará a su rebaño, la casa de Judá, y tornarálos como su caballo de honor en la guerra. Out of him came forth the corner, out of him the nail, out of him the battle bow, out of him every oppressor together. De él saldrá el ángulo, de él la clavija, de él el arco de la guerra, de él también todo apremiador. And they shall be as mighty men, which tread down their enemies in the mire of the streets in the battle, and they shall fight, because the Lord is with them, and the riders on horses shall be confounded. Y serán como valientes, que en la batalla pisan al enemigo en el lodo de las calles, y pelearán, porque Jehová será con ellos, y los que cabalgan en caballos serán avergonzados. And I will strengthen the house of Judah, and I will save the house of Joseph, and I will bring them again to place them, for I have mercy upon them, and they shall be as though I had not cast them off, for I am the Lord their God, and will hear them. Porque yo fortificaré la casa de Judá, y guardaré la casa de José, y harélos volver, porque de ellos tendré piedad, y serán como si no los hubiera desechado, porque yo soy Jehová su Dios, que los oiré. And they of Ephraim shall be like a mighty man, and their heart shall rejoice as through wine, yea, their children shall see it, and be glad, their heart shall rejoice in the Lord. Y será Efraín como valiente, y alegraráse su corazón como de vino, sus hijos también verán y se alegrarán, su corazón se gozará en Jehová. I will hiss for them, and gather them, for I have redeemed them, and they shall increase as they have increased. Yo les silbaré y los juntaré, porque los he redimido, y serán multiplicados como fueron multiplicados. And I will sow them among the people, and they shall remember me in far countries, and they shall live with their children, and turn again. Bien que los sembraré entre los pueblos, aun en lejanos países se acordarán de mí, y vivirán con sus hijos, y tornarán. I will bring them again also out of the land of Egypt, and gather them out of Assyria, and I will bring them into the land of Gilead and Lebanon, and place shall not be found for them. Porque yo los tornaré de la tierra de Egipto, y los recogeré de la Asiria, y traerélos con acento agudo a la tierra de Galaad y del Líbano, y no les bastará. And he shall pass through the sea with affliction, and shall smite the waves in the sea, and all the deeps of the river shall dry up, and the pride of Assyria shall be brought down, and the scepter of Egypt shall depart away. Y la tribulación pasará por la mar, y en la mar herirá las ondas, y se secarán todas las honduras del río, y la soberbia de Asur será derribada, y se perderá el cetro de Egipto. And I will strengthen them in the Lord, and they shall walk up and down in his name, saith the Lord. Y yo los fortificaré en Jehová, y caminarán en su nombre, dice Jehová. Chapter 11. Verse 1. Open thy doors, O Lebanon, that the fire may devour thy cedars. Capítulo 11. Oh Líbano, abre tus puertas, y queme fuego tus cedros. Howl, fir tree, for the cedar is fallen, because the mighty are spoiled. Howl, O ye oaks of Bashan, for the forest of the vintage is come down. Aulla, oh haya, porque el cedro cayó, porque los magníficos son talados. Aullad, alcornoques de Basán, porque el fuerte monte es derribado. There is a voice of the howling of the shepherds, for their glory is spoiled, a voice of the roaring of young lions, for the pride of Jordan is spoiled. Voz de aullido de pastores, porque su magnificencia es asolada, estruendo de bramidos de cachorros de leones, porque la soberbia del Jordán es destruida. Thus saith the Lord my God, feed the flock of the slaughter. Así ha dicho Jehová mi Dios, apacienta las ovejas de la matanza. Whose possessors slay them,
and hold themselves not guilty, and they that sell them say, Blessed be the Lord, for I am rich, and their own shepherds pity them not. A las cuales mataban sus compradores, y no se tenían por culpables, y el que las vendía, decía, Bendito sea Jehová, que he enriquecido, ni sus pastores tenían piedad de ellas. For I will no more pity the inhabitants of the land, saith the Lord, but, lo, I will deliver the men every one into his neighbor's hand, and into the hand of his king, and they shall smite the land, and out of their hand I will not deliver them. Por tanto, no más tendré piedad de los moradores de la tierra, dice Jehová, porque he aquí, yo entregaré los hombres, cada cual en mano de su compañero, y en mano de su rey, y quebrantarán la tierra, y yo no libraré de sus manos. And I will feed the flock of slaughter, even you, O poor of the flock. And I took unto me 2 staves, the one I called Beauty, and the other I called Bends, and I fed the flock. Apacenté pues las ovejas de la matanza, esa con acento agudo saber, los pobres del rebaño. Y me tomé 2 callados, al uno puse por nombre Suavidad, y al otro Ataduras, y apacenté las ovejas. 3 shepherds also I cut off in 1 month, and my soul loved them, and their soul also abhorred me. E hice matar 3 pastores en 1 mes, y mi alma se angustió por ellos, y también el alma de ellos me aborreció con acento agudo mi. Then said I will not feed you, that dieth, let it die, and that is to be cut off, let it be cut off, and let the rest eat every one the flesh of another. Y dije, no os apacentaré, la que muriere, muera, y la que se perdiere, se pierda, y las que quedaren, que cada una coma la carne de su compañera. And I took my staff, even Beauty, and cut it asunder, that I might break my covenant which I had made with all the people. Tomé luego mi cayado Suavidad, y quebrélo, para deshacer mi pacto que concerté con todos los pueblos. And it was broken in that day, and so the poor of the flock that waited upon me knew that it was the word of the Lord. Y fue deshecho en ese día, y así conocieron los pobres del rebaño que miran con acento agudo mi, que era palabra de Jehová. And I said unto them, If ye think good, give me my price, and if not, forbear. So they weighed for my price 30 pieces of silver. Y díjeles, si os parece bien, dadme mi salario, y si no, dejadlo. Y pesaron para mi salario 30 piezas de plata. And the Lord said unto me, Cast it unto the potter, a goodly price that I was prized of them. And I took the 30 pieces of silver, and cast them to the potter in the house of the Lord. Y díjome Jehová, échalo al tesorero, hermoso precio con que me han apreciado. Y tomé las 30 piezas de plata, y echélas en la casa de Jehová al tesorero. Then I cut asunder mine other staff, even bands, that I might break the brotherhood between Judah and Israel. Quebré luego el otro mi cayado Ataduras, para romper la hermandad entre Judá y con acento agudo Israel. And the Lord said unto me, Take unto thee yet the instruments of a foolish shepherd. Y díjome Jehová, toma aún el hato de un pastor insensato. For, lo, I will raise up a shepherd in the land, which shall not visit those that be cut off, neither shall seek the young one, nor heal that is broken, nor feed that standeth still, but he shall eat the flesh of the fat, and tear their claws in pieces. Porque he aquí, yo levanto pastor en la tierra, que no visitará las perdidas, no buscará a la pequeña, no curará la perniquebrada, ni llevará la cansada con acento agudo cuestas, sino que se comerá la carne de la gruesa, y romperá sus uñas. Woe to the idle shepherd that leaveth the flock! The sword shall be upon his arm, and upon his right eye, his arm shall be clean dried up, and his right eye shall be utterly darkened. Mal haya el pastor de nada, que deja el ganado. Espada sobre su brazo,
y sobre su ojo derecho, del todo se secará su brazo, y enteramente será su ojo derecho oscurecido. Chapter 12. Verse 1. The burden of the word of the Lord for Israel, saith the Lord, which stretcheth forth the heavens, and layeth the foundation of the earth, and formeth the spirit of man within him. Capítulo 12. Carga de la palabra de Jehová acerca de Israel. Jehová, que extiende los cielos, y funda la tierra, y forma el espíritu del hombre dentro de él, ha dicho: Behold, I will make Jerusalem a cup of trembling unto all the people round about, when they shall be in the siege both against Judah and against Jerusalem. He aquí, yo pongo a con acento agudo Jerusalén por vaso de temblor, a con acento agudo todos los pueblos de alrededor cuando estén en el sitio contra Judá y contra Jerusalén. And in that day will I make Jerusalem a burdensome stone for all people, all that burden themselves with it shall be cut in pieces, though all the people of the earth be gathered together against it. Y será en aquel día, que yo pondré a con acento agudo Jerusalén por piedra pesada, a con acento agudo todos los pueblos, todos los que se la cargaren, serán despedazados, bien que todas las gentes de la tierra se juntarán contra ella. In that day, saith the Lord, I will smite every horse with astonishment, and his rider with madness, and I will open mine eyes upon the house of Judah, and will smite every horse of the people with blindness. En aquel día, dice Jehová, heriré con aturdimiento a con acento agudo todo caballo, y con locura al que en él sube, mas sobre la casa de Judá abriré mis ojos, y a con acento agudo todo caballo de los pueblos heriré con ceguera. And the governors of Judah shall say in their heart, the inhabitants of Jerusalem shall be my strength in the Lord of hosts their God. Y los capitanes de Judá dirán en su corazón, mi fuerza son los moradores de Jerusalén en Jehová de los ejércitos su Dios. In that day will I make the governors of Judah like an hearth of fire among the wood, and like a torch of fire in a sheath, and they shall devour all the people round about, on the right hand and on the left, and Jerusalem shall be inhabited again in her own place, even in Jerusalem. En aquel día pondré los capitanes de Judá como un brasero de fuego en leña, y como una hacha de fuego en gavillas, y consumirán a con acento agudo diestra y a con acento agudo siniestra todos los pueblos alrededor, y Jerusalén será otra vez habitada en su lugar, en Jerusalén. The Lord also shall save the tents of Judah first, that the glory of the house of David and the glory of the inhabitants of Jerusalem do not magnify themselves against Judah. Y librará Jehová las tiendas de Judá primero, porque la gloria de la casa de David y del morador de Jerusalén no se engrandezca sobre Judá. In that day shall the Lord defend the inhabitants of Jerusalem, and he that is feeble among them at that day shall be as David, and the house of David shall be as God, as the angel of the Lord before them. En aquel día Jehová defenderá al morador de Jerusalén, y el que entre ellos fuere flaco, en aquel tiempo será como David, y la casa de David como ángeles, como el ángel de Jehová delante de ellos. And it shall come to pass in that day, that I will seek to destroy all the nations that come against Jerusalem. Y será que en aquel día yo procuraré quebrantar todas las gentes que vinieren contra Jerusalén. And I will pour upon the house of David, and upon the inhabitants of Jerusalem, the spirit of grace and of supplications, and they shall look upon me whom they have pierced, and they shall mourn for him, as one mourneth for his only son, and shall be in bitterness for him, as one that is in bitterness for his firstborn. Y derramaré sobre la casa de David, y sobre los moradores de Jerusalén, espíritu de gracia y de oración, y mirarán a con acento agudo a con acento agudo quien traspasaron, y harán llanto sobre él, como llanto sobre unigénito, afligiéndose sobre él como quien se aflige sobre primogénito.
In that day shall there be a great mourning in Jerusalem, as the mourning of Hadad-rimmon in the valley of Megiddon. En aquel día habrá gran llanto en Jerusalén, como el llanto de Hadad-rimón en el valle de Megiddo. And the land shall mourn, every family apart, the family of the house of David apart, and their wives apart, the family of the house of Nathan apart, and their wives apart. Y la tierra lamentará, cada linaje de por sí, el linaje de la casa de David por sí, y sus mujeres por sí, el linaje de la casa de Natán por sí, y sus mujeres por sí. The family of the house of Levi apart, and their wives apart, the family of Shimei apart, and their wives apart. El linaje de la casa de Leví por sí, y sus mujeres por sí, el linaje de Simei por sí, y sus mujeres por sí. All the families that remain, every family apart, and their wives apart. Todos los otros linajes, los linajes por sí, y sus mujeres por sí. Chapter 13. Verse 1. In that day there shall be a fountain open to the house of David and to the inhabitants of Jerusalem for sin and for uncleanness. Capítulo 13. En aquel tiempo habrá manantial abierto para la casa de David y para los moradores de Jerusalén, para el pecado y la inmundicia. And it shall come to pass in that day, saith the Lord of hosts, that I will cut off the names of the idols out of the land, and they shall no more be remembered, and also I will cause the prophets and the unclean spirit to pass out of the land. Y será en aquel día, dice Jehová de los ejércitos, que talaré de la tierra los nombres de las imágenes, y nunca más vendrán en memoria, y también haré talar de la tierra los profetas, y espíritu de inmundicia. And it shall come to pass, that when any shall yet prophesy, then his father and his mother that begat him shall say unto him, Thou shalt not live, for thou speakest lies in the name of the Lord. And his father and his mother that begat him shall thrust him through when he prophesieth. Y será que cuando alguno más profetizare, diránle su padre y su madre que lo engendraron, no vivirás, porque has hablado mentira en el nombre de Jehová, y su padre y su madre que lo engendraron, le alancearán cuando profetizare. And it shall come to pass in that day, that the prophets shall be ashamed every one of his vision, when he hath prophesied, neither shall they wear a rough garment to deceive. Y será en aquel tiempo, que todos los profetas se avergonzarán de su visión cuando profetizaren, ni nunca más se vestirán de manto velloso para mentir. But he shall say, I am no prophet, I am an husbandman, for man taught me to keep cattle from my youth. Y dirá, no soy profeta, labrador soy de la tierra, porque esto aprendí del hombre desde mi juventud. And one shall say unto him, What are these wounds in thine hands? Then he shall answer, Those with which I was wounded in the house of my friends. Y le preguntarán, ¿qué heridas son estas en tus manos? Y él responderá, con ellas fui herido en casa de mis amigos. Awake, O sword, against my shepherd, and against the man that is my fellow, saith the Lord of hosts, smite the shepherd, and the sheep shall be scattered, and I will turn mine hand upon the little ones. Levántate, oh espada, sobre el pastor, y sobre el hombre compañero mío, dice Jehová de los ejércitos. Hiere al pastor, y se derramarán las ovejas, mas tornaré mi mano sobre los chiquitos. And it shall come to pass, that in all the land, saith the Lord, 2 parts therein shall be cut off and die, but the third shall be left therein. Y acontecerá en toda la tierra, dice Jehová, que las 2 partes serán taladas en ella, y se perderán, mas la tercera quedará en ella. And I will bring the third part through the fire, and will refine them as silver is refined, and will try them as gold is tried. They shall call on my name, and I will hear them. I will say, It is my people, and they shall say, The Lord is my God. Y meteré en el fuego la tercera parte,
y los fundiré como se funde la plata, y probarélos como se prueba el oro. Él invocará mi nombre, y yo le oiré, y diré, pueblo mío, y él dirá, Jehová es mi Dios. Chapter 14. Verse 1. Behold, the day of the Lord cometh, and thy spoil shall be divided in the midst of thee. Capítulo 14. He aquí, el día de Jehová viene, y tus despojos serán repartidos en medio de ti. For I will gather all nations against Jerusalem to battle, and the city shall be taken, and the houses rifled, and the women ravished, and half of the city shall go forth into captivity, and the residue of the people shall not be cut off from the city. Porque yo reuniré todas las gentes en batalla contra Jerusalén, y la ciudad será tomada, y saqueadas serán las casas, y forzadas las mujeres, y la mitad de la ciudad irá en cautiverio, mas el resto del pueblo no será talado de la ciudad. Then shall the Lord go forth, and fight against those nations, as when he fought in the day of battle. Después saldrá Jehová, y peleará con aquellas gentes, como peleó el día de la batalla. And his feet shall stand in that day upon the Mount of Olives, which is before Jerusalem on the east, and the Mount of Olives shall cleave in the midst thereof toward the east and toward the west, and there shall be a very great valley, and half of the mountain shall remove toward the north, and half of it toward the south. Y afirmaránse sus pies en aquel día sobre el monte de las olivas, que está enfrente de Jerusalén con acento agudo la parte de oriente, y el monte de las olivas, se partirá por medio de sí hacia el oriente y hacia el occidente haciendo un muy grande valle, y la mitad del monte se apartará hacia el norte, y la otra mitad hacia el mediodía. And ye shall flee to the valley of the mountains, for the valley of the mountains shall reach unto Azal, yea, ye shall flee, like as ye fled from before the earthquake in the days of Uzziah king of Judah, and the Lord my God shall come, and all the saints with thee. Y huiréis al valle de los montes, porque el valle de los montes llegará hasta Asal, y huiréis de la manera que huisteis por causa del terremoto en los días de Uzías, rey de Judá, y vendrá Jehová mi Dios, y con él todos los santos. And it shall come to pass in that day, that the light shall not be clear, nor dark. Y acontecerá que en ese día no habrá luz clara, ni oscura. But it shall be one day which shall be known to the Lord, not day, nor night, but it shall come to pass, that at evening time it shall be light. Y será un día, el cual es conocido de Jehová, que ni será día ni noche, mas acontecerá que al tiempo de la tarde habrá luz. And it shall be in that day, that living waters shall go out from Jerusalem, half of them toward the former sea, and half of them toward the hinder sea, in summer and in winter shall be. Acontecerá también en aquel día, que saldrán de Jerusalén aguas vivas, la mitad de ellas hacia la mar oriental, y la otra mitad hacia la mar occidental, en verano y en invierno. And the Lord shall be king over all the earth, in that day shall there be one Lord, and his name one. Y Jehová será rey sobre toda la tierra. En aquel día Jehová será uno, y uno su nombre. All the land shall be turned as a plain from Jabba to Rimmon south of Jerusalem, and it shall be lifted up, and inhabited in her place, from Benjamin's gate unto the place of the first gate, unto the corner gate, and from the tower of Hananel unto the king's wine presses. Y toda la tierra se tornará como llanura desde Gabaa hasta Rimmón al mediodía de Jerusalén, y ésta será enaltecida, y habitarse ha en su lugar desde la puerta de Benjamín hasta el lugar de la puerta primera, hasta la puerta de los rincones, y desde la torre de Hananel hasta los lagares del rey. And man shall dwell in it, and there shall be no more utter destruction, but Jerusalem shall be safely inhabited. Y morarán en ella, y nunca más será anatema, sino que será Jerusalén habitada confiadamente.
And this shall be the plague wherewith the Lord will smite all the people that have fought against Jerusalem: their flesh shall consume away while they stand upon their feet, and their eyes shall consume away in their holes, and their tongue shall consume away in their mouth. Y esta será la plaga con que herirá Jehová con acento agudo todos los pueblos que pelearon contra Jerusalén: la carne de ellos se disolverá estando ellos sobre sus pies, y se consumirán sus ojos en sus cuencas, y su lengua se les deshará en su boca. And it shall come to pass in that day, that a great tumult from the Lord shall be among them, and they shall lay hold every one on the hand of his neighbor, and his hand shall rise up against the hand of his neighbor. Y acontecerá en aquel día que habrá en ellos gran quebrantamiento de Jehová, porque trabará cada uno de la mano de su compañero, y su mano echará contra la mano de su compañero. And Judah also shall fight at Jerusalem, and the wealth of all the heathen round about shall be gathered together, gold, and silver, and apparel, in great abundance. Y Judá también peleará en Jerusalén, y serán reunidas las riquezas de todas las gentes de alrededor, oro, y plata, y ropas de vestir, en grande abundancia. And so shall be the plague of the horse, of the mule, of the camel, and of the ass, and of all the beasts that shall be in these tents, as this plague. Y tal como esto será la plaga de los caballos, de los mulos, de los camellos, de los asnos, y de todas las bestias que estuvieren en aquellos campamentos. And it shall come to pass, that every one that is left of all the nations which came against Jerusalem shall even go up from year to worship the King, the Lord of hosts, and to keep the Feast of Tabernacles. Y todos los que quedaren de las gentes que vinieron contra Jerusalén subirán de año en año a con acento agudo adorar al Rey, Jehová de los ejércitos, y a con acento agudo celebrar la fiesta de las cabañas. And it shall be, that whoso will not come up of all the families of the earth unto Jerusalem to worship the King, the Lord of hosts, even upon them shall be no rain. Y acontecerá, que los de las familias de la tierra que no subieren a con acento agudo Jerusalén a con acento agudo adorar al Rey, Jehová de los ejércitos, no vendrá sobre ellos lluvia. And if the family of Egypt go not up, and come not, that have no rain, there shall be the plague, wherewith the Lord will smite the heathen that come not up to keep the Feast of Tabernacles. Y si la familia de Egipto no subiere, y no viniere, sobre ellos no habrá lluvia, vendrá la plaga con que Jehová herirá a las gentes que no subieren a con acento agudo celebrar la fiesta de las cabañas. This shall be the punishment of Egypt, and the punishment of all nations that come not up to keep the Feast of Tabernacles. Esta será la pena del pecado de Egipto, y del pecado de todas las gentes que no subieran a con acento agudo celebrar la fiesta de las cabañas. In that day shall there be upon the bells of the horses, holiness unto the Lord, and the pots in the Lord's house shall be like the bowls before the altar. En aquel tiempo estará sobre las campanillas de los caballos, santidad a Jehová, y las ollas en la casa de Jehová serán como los tazones delante del altar. Yea, every pot in Jerusalem and in Judah shall be holiness unto the Lord of hosts, and all they that sacrifice shall come and take of them, and seethe therein, and in that day there shall be no more the Canaanite in the house of the Lord of hosts. Y será toda olla en Jerusalén y en Judá santidad a con acento agudo Jehová de los ejércitos, y todos los que sacrificaren, vendrán y tomarán de ellas, y cocerán en ellas, y no habrá más cananeo alguno en la casa de Jehová de los ejércitos en aquel tiempo.